Achtelik. Jestem. Bacia. Jestem. Badura. Jestem. Cedzich. Jestem. Cholewa. Jestem. Chromik. Jestem. Drewniuk. Jestem. Fonfara. Jestem. Freicher. Jestem. Gomolu. Jestem. Gzik. Jestem. Kachuła. Jestem. Kamola. Jestem. Kasztalski. Jestem. Kukuczka. Jurek Kukuczka. Ieri ha perso la vita Jerzy Kukuczka, il principale scalatore polacco nonché il più grande alpinista della storia. Il decesso è avvenuto durante la scalata della parete sud del Lhotse in Himalaya. Был одним из 2 человек, покоривших 14 самых высоких гор мира, и первым, кто сделал это на протяжении всего 8 лет. He climbed most peaks by new routes and without supplemental oxygen. 4 of the peaks he climbed in the winter. 昨年カナダで開催されたカルガリーオリンピックでは彼の功績をたたえオリンピック委員会より銀メダルが授与されました。 Rzadko zdarza się znaleźć chłopca z robotniczej, czy tam nawet chłopskiej rodziny, który nagle robi niesamowite rzeczy i jest pierwszą osobą na świecie w tej dyscyplinie. From the first impression, you thought that he was very simple, like a man from the country with bad manners, a little bit rough. He was able to go very near to the edge, but with his endurance and his head, he has a very hard head, he could do it. And he could show to the world that he was able to do something which nobody else. Dla nas jednak góry były pewną drogą życiową, pewnym wyborem. To nie było tak, że tam mój partner zachcianki, pojechał sobie gdzieś. Nie. Góry zawładnęły naszą głową, fizykalnością, rozumem, wszystkim. Może czasami potrzeba w życiu trochę trudności, trochę właśnie ocierania się o granice, może właśnie o granice nawet życia. Może to jest potrzebne, żeby to życie nasze domowe, powiedzmy miejskie, nabrało większej barwy. Wychowywaliśmy się w dzielnicy robotniczej. Pokój z kuchnią, 5 nas tam była, no potem sobie rodzice to ten jeden pokój przedzielili na 2, jak już żeśmy tak byli troszeczkę więksi, ale ciasno było. Wydawało mi się zawsze, że jemu więcej wolno. On był jakimś takim ulubieńcem w rodzinie. Jurek był góralem, ale w zasadzie mieszkał w Katowicach, Bogucicach. I to były takie miejsca, gdzie się mówiło rzeczywiście gwaro. Tutaj dzieci mają trafić jako robole, siła robocza do przemysłu. Do liceum tylko szły dzieci ludzi zamożniejszych i tych wykształconych i tak dalej, a reszta to ładowała do zawodówki. Na przerwie, jak my śniadanie jedli, to on kuł. No i dopiął swego, skończył to technikum. Przyszła ładna dziewczyna Mariola, niebiesko-oka czarnula. Kiedyś Jurek ją odprowadzał tam z kawiarni. W przejściu podziemnym z dworca Bogucicy, tam go 3 dorwało zawodników. No i zaczęli z nim walczyć. Jurek pierw walczył fair play, ale jak mu wyrwali z marynarki rękaw, no to pokazał, co umie. Skończyło się na tym, że jednemu złamał rękę, ci 2 powiedzieli, przepraszam, my cię pomylili z kimś innym.
Ja zacząłem chodzić po górach nie dlatego, że gdzieś tam w dalekiej przyszłości widziałem się jako zawodowiec, że będę występował, że będę sprzedawał moje wrażenia. Nie, ja tego nigdy nie chciałem. Ja to robiłem dla siebie. Ja to chciałem zostawić w sobie. Była to pierwsza niedziela września w 1965 roku. Pamiętam dokładnie ten moment. Po raz pierwszy widziałem ludzi wspinających się i po raz pierwszy sam zacząłem się wspinać. Można było pozwolić kursantom wybierać drogę. No i stanęliśmy pod taką skałką, którą można było obejść po trawie po lewej stronie i wiedziałem, że tak należy robić. No a kursanci stwierdzili, że tu właśnie tym ostrzem do góry. Jeden nie dał rady, drugi nie dał rady i nagle Kukuczka wydarł prawie na samych rękach do góry. I wygląda na to, że to jest osiłek, który nie puszcza chwytów, drze do góry, ale żeby miał jakieś zdolności do gór wysokich, to wtedy trudno było przewidzieć. O nim opowiadano, że on się nie nadaje. To jest twardzie, jest super wspinać, ale on się nie sprawdza na wysokości. Takie chodziły opinie. A potem jeszcze w 1974 pojechał na wyprawę na Alaskę i ciężko się odmroził. Moje pierwsze zetknięcie z wysokością, niewielką, na McKinleyu, 6100 metrów, było straszne. Ja tam przeżyłem pierwszy raz chorobę wysokościową i ledwo wszedłem na górę. Tylko i wyłącznie siłą woli, w zasadzie nawet nie wiem, jakim cudem wszedłem. Dlaczego my tak dobrze się czujemy na dużej wysokości? Byliśmy, że żyjemy w takim zabrudzonym Śląsku, gdzie jest mało tlenu i dlatego jesteśmy przygotowani do tego, żeby to rozrzedzone powietrze dobrze znosić. Koniec 70., 80. lata Śląskie Towarzystwo było mocne. Głównie też chyba ze względów organizacyjnych, że bardzo dużo było możliwości zorganizowania prac wysokościowych tutaj na Śląsku. A tu, prawda, kominów nie brakuje. Chodziło się, o tu jest zardzewiały komin, to się szło do szefa. Jak pan go nie pomaluje teraz, to za 3 lata on się przewróci. My mamy metody inne, mniej będzie się płacić, nie musimy żadnych rusztowań stawiać metodami alpinistycznymi. Dyrektor mówi, no ja się muszę zastanowić, rozważyć, a już ręce pod stołem zacierał, że znalazł jeleni, co mu to pomalują. Nie? Pracując na tych kominach, to wszystko przychodziło na konto klubu. No i z pieniędzy klubowych kupowaliśmy wszystko. Żywność, namioty, śpiwory, kurtki puchowe. No i tak to się zaczęło. Przez ile dróg musi przejść każdy z nas, by móc człowiekiem się stać? Przez ile mórz lecieć ma biały ptak, nim w końcu opadnie na piach? Przez ile lat będzie kanion trwał, nim w końcu rozkruszy go czas? Odpowiedzi wiatr wiejący przez świat. Przed ślubem musiały nastąpić jakieś oświadczyny. Jerzy był takim bardzo nieśmiałym mężczyzną, nie wiedział w ogóle jak to zrobić, jak to zaaranżować. Dzwonek do drzwi, otwiera moja siostra i widzi Jurka, który jest tak strasznie przerażony, że bukiet z kwiatami wręcza jej, nie mnie. Przed każdą wyprawą go pytałam, czy musisz jechać, czy może lepiej zostań w domu. Tyle mamy spraw, tyle mamy różnych rzeczy do zrobienia wspólnie. On już zawsze postanawiał jako pierwszy, że jedzie i nie było to odwołalne.
Jeżeli ja naprawdę bardzo chcę wejść na górę, no to robię wszystko, żeby na nią wejść. Jeżeli ja tylko troszeczkę chcę, to potem zaczynam sobie dorabiać teorię. Taką na przykład, że nie ma klęski w górach. W końcu byłem w górach, wracam. To jest takie dorabianie teorii tylko do swojej słabości. Aż taka ciekawostka? Tak. Masz rację, będę pokazywał domu. Że tatuś też się czasami myli. Nasza wspólna przygoda zaczęła się w 1977 roku. Była to wyprawa na Nanga Parbat, pierwszy 8-tysięcznik, pierwsze Himalaje dla Jurka. Robiliśmy wtedy największą ścianę świata, czyli ścianę Rupa, która ma 5,5 kilometra. Prawie 100 metrów od wierzchołka im brakowało. Było coraz gorzej i on się bardzo źle czuł. Ale to on ciągnął cały zespół, nie poddał się, szedł, walczył do upadłego do końca. Trzeba zauważyć, w co był wyposażony Jurek, w coś, co Wojtek Kurtyka opisał kiedyś jako sztuką cierpienia, czyli jego organizm był w stanie znieść niesamowite, ekstremalne warunki. Znaczy to temperatura niska, wycieńczenie, duża wysokość i on to wszystko znosił. Jurek na lotce w 1979 roku szedł już bez tlenu. Na początku nie był tego pewien, nikt z nas nie był zresztą pewien, bo na takich wysokościach jeszcze nikt z nas wcześniej nie był. Andrzej Czok i Jurek Kukuczka rano tak nagle się zdecydowali, że zostawiają butlę, bo postanowili spróbować. Nie używają tlenu na tych wysokościach. To jest głupota, idiotyzm, działanie na szkodę własnego zdrowia i życia. Czy to jest szpan, czy dodatkowa chęć utrudnienia sobie, już wam nie wystarcza sama góra? Uważam, że jeżeli można góry zdobywać bez użycia aparatury tlenowej, a okazuje się, że można, to używanie aparatury tlenowej jest pewnego rodzaju sztucznym ułatwieniem i jest się wtedy nie fair w stosunku do gór. Do końca lat 80. to obowiązywała reguła taka, która była od dziesiątków lat, że im trudniej, tym lepiej. A teraz jest im łatwiej, tym lepiej. Zaciera się w świecie stereotyp Polaka, zdolnego jakoby tylko do romantycznych zrywów. Kształtuje się nowy obraz Polaka, który buduje ogromne huty, fabryki i porty, który jest już teraz w czołówce światowego wyścigu pracy. Ten 79 rok był takim dowodem jego bardzo wysokiej sprawności. No i dlatego Andrzej Zawada go wziął do narodowej wyprawy na Everest. No, nie mógł jechać zimą, to pojechał latem. Zrobiliśmy pierwsze zimowe wejście na Everest oraz teraz wiosną nową polską drogę. Chciałem prosić tych, którzy... Dzień dobry panu. Którzy weszli najwyżej. Pan Andrzej Czok i pan Jerzy Kukuczka. No przede wszystkim ja jestem zaskoczony na tej wyprawie jedną rzeczą, że
cały zespół był tak zgrany i przede wszystkim tak równy. No, z 10 spinaczy wszyscy osiągnęli 5. obóz. Jak wrócił z Everestu, to oni mu dali wypowiedzenie. Uznali, że trzeba go zwolnić, bo jest za dużo poza zakładem pracy. Jak wylądowali po tym Everestie na Okęciu, to wszystkie agencje zorganizowali tam festyn. Katowicka telewizja wymyśliła sobie scenariusz. Powrót mistrza do zakładu pracy. Jurek jedzie do tego zakładu pracy. Oczywiście tam już telewizja jest rozłożona. Dyrektor doszedł do Jurka i mówi: panie Jurku, to co pan dostał, trafił pan to jako nie były, nie? Już go więcej nie zwalniali. Gratuluję i życzę następnych lat owocnej pracy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Przy okazji również chciałem podziękować za wspaniałą atmosferę, dzięki której mogę tą moją pasję nadal uprawiać. Miło mi bardzo, dziękuję bardzo. Panie Janku, chciałem, żeby ten następny dyplom i następne odznaczenie były również w naszym zakładzie panu wręczane. Dziękuję bardzo. Od rana mam dobry humor. Do przechodniów na ulicy śmieję się. I choćby deszcz z nieba runął. Jest to miłe, kiedy ekspedientka w sklepie mięsnym poznaje mnie. Daje z podlady lepsze mięso. Tak, co też mi się zdarza. Nie tylko mięso. Jurka Kukuczkę znałam. On się wybierał na wyprawę gdzieś tam w daleki świat, w góry i potrzebny był mu ładunek jedzenia. Kto miał, jak to się mówi, znajomego w sklepie, a jeszcze lepiej kierownika w sklepie, to był spokojny o to, że nie zabraknie mu niczego, ani żółtego sera w dużych ilościach, ani kiełbasy. Te chłopaki to tam ładowali, ja im wydawałam. Ktoś zauważył, że towar jest wydawany z tego sklepu w sposób nielegalny. Kolejka się odwróciła i zrobili napad, żeby zabrać ten towar, który dla nich był po prostu niedostępny. Nie martwi mnie byle sport. Wszystko mówi mi, że to idzie dobry dzień. Tył sklepu był nie dla każdego. Cholera, no. Weź mi tego małego, weź mi tego małego. Za taki kryształ mam tydzień życia w hotelu w Katmandu. Najłatwiejszym wyjściem to było się bawić w drobnego przemytnika, czyli trzeba było kupować tu w Polsce sprzęt pod hasłem dla tragarzy, po czym to się sprzedawało na miejscu w Katmandu i za te pieniądze tam uzyskane opłacało się tychże właśnie kulisów, którzy nosili potem ten towar nasz wyprawowy do góry. To przemycano od zawsze. Wszyscy sportowcy przemycali. Możliwości takich jak Himalaiści nikt nie miał, dlatego że w tamtych czasach bagaż wyprawy jechał ciężarówkami. Jak się jedzie starem 5-tonowym, to możliwości przemytu są praktycznie nieograniczone. Nepal is considered also a very poor country, so we reacted very well. Wszystko się odbywało w sposób zorganizowany, bym to tak określił. Rozliczenie finansowe miało taką formułę, że zabrany sprzęt na wyprawę w 90% mógł zginąć. Pisano protokół zniszczenia, że wpadły do szczeliny, lawina zasypała. A w namiocie było tam 4 zapasowe namioty, 8 śpiworów, 6 magnetofonów, 15 kryształów, które miały być w prezencie. Padło do głębokiej szczeliny bez możliwości odzyskania. To pamiętam tą formułkę. Podobno jedna z wypraw 5 lodówek zawiozła do Nepalu. Before they came many times with the truck and later they bring with the aeroplane cargo. Money, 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 you know.
Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Cały czas się wspinał, w stanie wojennym również się wspinał. Stan wojenny czy stan pokoju to jeden pieron. Jak się chce coś załatwić, to się załatwi. Kobieca wyprawa w stanie wojennym wyjeżdżała. Były kłopoty z paszportami. Dołączyli się do grona pani alpinistek. Jurek miał takie typowo śląskie, męskie podejście, czyli baba do garów, a facet w góry. Czasami go prosiłam, żeby mnie wziął ze sobą. Mówiłam tylko do bazy, żeby zobaczyć, żeby poczuć ten smak gór, jak tam jest, jak to wyglądają te 8-tysięczniki z bliska. Ale nigdy mnie tam ze sobą nie chciał wziąć, bo zawsze mówił, że baby w górach rozpraszają. Jadąc na Gaszerbum I i II mieliśmy zezwolenie w gruncie rzeczy tylko na Gaszerbum I, ale z góry planowaliśmy obydwie drogi. Kiedy doszliśmy do bazy, trzeba było jakoś przekonać oficera łącznikowego, że powinniśmy iść nie na Gaszerbum I, tylko na Gaszerbum II. Pakistańczycy bardzo bezwzględnie traktowali przypadki nielegalnych wejść na wierzchołki. Udało nam się wymyślić taki sprytny sposób. Mianowicie stworzyliśmy wrażenie ogromnego zagrożenia lawinowego na Gaszerbumie I, właściwie śmiertelnego zagrożenia. Ten oficer, Pir Sadiq Shah, tak się przejął tą sytuacją, że zaczął ze szczerym zaangażowaniem uczestniczyć w tym naszym trudnym położeniu. Pir Sadiq Shah, słuchaj, a może w tej sytuacji spróbować Gasherbuma II? Spójrz, tam jest grań, tam są skały, tam nie zginiemy. Ależ oczywiście, idźcie na Gasherbuma II. Nie ma sprawy. No nie wypada nam tak, przecież będziemy mieli problemy. Jakie problemy? Ja tu jestem twoim gospodarzem. Ja tutaj jestem panem i władcą. Możesz iść na Gasherbum II. Skorzystaliśmy z gościnności, zrobiliśmy to wejście na Gasherbuma II. A kiedy już wejście na Gasherbuma II było zrobione zgodnie z przydzielonym zezwoleniem na Gasherbuma I, zrobiliśmy kolejną nową drogę na Gasherbumie I. To groziło konfliktem dyplomatycznym, ale jakoś się rozeszło po kościach. I łaźnia. Następna kąpiel przewidziana za 2 miesiące. Okresy wypraw to były okresy najspokojniejsze w moim życiu. Zero kontaktu z domem, ze światem. Nie interesuje cię, co się tam dzieje na świecie. Po prostu relaks. It was kind of interesting to see the best climber smoking. How do you manage, man? You're smoking. He says, no. Me, Kathmandu, smoke, drink. But on the mountain, I climb. Jurek generalnie tego haszyszu to prawie w ogóle nie palił. Żeśmy tam popalili i jednak stwierdziliśmy, że, a szczególnie Jurek, że wódka to jest to i Jurek miał bardzo mocną głowę. I nieraz mnie ratował z operacji. I never saw him drunk. He had a resilience, a strength against the cold, the hunger, and also against alcohol. Nie wolno wznosić się za wysoko. Nie wolno wznosić się za wysoko. Nie wolno wznosić się za wysoko. Mieliśmy taką potrzebę kontaktu. Po kolacji siedzieć 3-5 godzin, 7, dyskutować, opowiadać, śmiać się. Dlatego właśnie, że byliśmy zamknięci przez lat i chcieliśmy ludzi poznawać, być z nimi. Nadchodzi noc. So they had a lot of party and I thought, oh, they will not go, they will stay tomorrow. But in the late afternoon, they took whole thing, bunch of things, and then they went.
Wojtek! Wojtek! Chodź do domu, idziemy. Uważaj, trzymaj się mocno, bo tu jest przepaść przez to. I musimy uważać na lawinę. O, uwaga, lawina leci, lawina leci. Całe szczęście, że nas tam nie było. Idziemy dalej. My się lawin nie boimy. Wychodzimy do przełęczy południowej. Ale popatrz, widzisz, tam ten filar, taki piękny filar, to my będziemy się wspinać tym filarem. I to będzie polska droga. Kiedy wyruszał na wyprawę pod Makalu, zabrał od swojego syna na szczęście jego ulubioną zabawkę, czerwoną biedronkę w czarne kropeczki. Kiedy zszedł na dół i zgłosił swoje samotne wejście, nikt nie uwierzył, że tam był sam w taką pogodę, taką drogą na szczyt na pewno nie wszedł. No wobec tego nie zaliczono mu go. 1982년 5월 20일 마카루 정상에 올라갔을 때 그 칼날 같은 능선 정상에서 바위 틈 사이에서 빨간색 무당벌레 장난감을 발견했어요. 그래서 그걸 제가 주머니에 넣고 내려왔고 제 장비를 다시 그 바위 틈에 넣었는데 내려와서 신문 기자하고 인터뷰하는 과정에 그 장난감은 몇 년 전에 폴란드에 있는 쿠쿠치카가 정상에 갖다 놨다는 이야기를 들었어요. 그래서 이게 폴란드에 있는 친구가 정상에 갖다 놨구나. 정상이 맞구나. 이런 이제 느낌을 가지고 왔죠. Są ludzie, którzy twierdzą, że wspinanie wynika z kompleksów, że to jest szukanie sukcesu zastępczego. Są tacy ludzie. Oczywiście, że są i mają dużo racji. Ale to jest właśnie piękne. Przecież człowiek ciągle jest niespokojny, ciągle czegoś szuka. Przez swoje kompleksy jest niedowartościowany tutaj, więc płynie po ocenach świata, tam szuka czegoś. Some of my gear, some of my clothes were homemade and not such a good quality. And I was worried because I was going to meet the great Kukuchka. When I saw him, he was also with some homemade clothes, but they were made with Russian fabrics. We were planning to climb the Nanga Parbat south face, that is the biggest cliff in the world. To był Carlosa pierwszy 8-tysięcznik i mój. W związku z tym ani na Carlosa, ani na mnie tam nikt na tej wyprawie nie liczył. Kukuchka told me, in order that the food is enough for the climb, we three will continue and you stay. I say, okay, you go by yourself, I go in another route by the side. I will not take any of your equipment and not your food, so I go anyway. And Kukuchka was very serious in this moment. And then he had a small smile and say, okay, you come with us. Było takie jedno miejsce, gdzie jedyną możliwością przejścia to było siedzieć na tym okrakiem. No i tak jak na tym koniu, siedzimy na tym i tak się przesuwamy. Z jednej strony 3 km powietrza, z drugiej mniej więcej tyle samo. Nie byliśmy przywiązani. No bo do czego? No i Jurek podejmował takie decyzje i tego nigdy nie zapomnę. Między 2 sarakami, żeby przejść, musiało być wahadło zrobione. I to wahadło było na 50 metrach. 50 metrów liny i Jurek się nie bał. I 3 albo 4 razy żeśmy próbowali, aż w końcu udało mu się przyczepić do tego saraka. I zrobiliśmy most. Dowiedzieliśmy się przez Klimka, takie wielkie radio z taką małą antenką, że Piotrek Kalmus miał ten wypadek. No i potem dowiedzieliśmy się, że jednak znaleźli go na tym lodowcu i że nie żyje. We were high up in the mountain with a good team in a good situation, and it was one of the toughest decisions. Zawieszanie tej wyprawy nikomu by nic nie dało. Bo tak, ani Piotrkowi nikt nie pomoże, prawda? Wyprawa, która się nie udała i jeszcze ktoś zginął, to już jest naprawdę czarna plama. We needed to focus, to disconnect from this tragedy and continue. Czas płynął w jakiś sposób irracjonalny, bo na tej wysokości mózg dobrze nie działa. Byliśmy u kresu sił. Ja sobie nawet takie ostatnie zdjęcia robiłem. Mówię, jak ktoś ten aparat znajdzie, to zobaczy, jak ja wyglądałem przed śmiercią. Jak ja doszedłem na szczyt, to Carlos leżał, Kukuczka siedział. There was a big
explosion of emotion and we were shouting and crying. Nie było tam żadnej euforii, bo wszyscy byli tak wykończeni i byli zadowoleni, że właściwie to już się skończyło. Wyczyn alpinistyczny musi mieć jakieś granice, a tutaj przekraczało to jakiekolwiek, moim zdaniem, granice alpinizmu i było to po prostu kasyno. Nie mogę przez całe życie czuć się bezpieczny, cały czas siedzieć w papuciach, cały czas odpoczywać. Po prostu po pewnym czasie przebywania w domu ja muszę wyjść, ja muszę zaryzykować, ja muszę pracować, ja muszę przyjść do tego domu zmęczony. Jurkowi było trudno chyba znaleźć partnera równie mocnego. Ostatni jego równy partner to był Wojtek Kurtyka. Mieli wpływ na scenę himalajską światową, szczególnie w Karakorum. Ich dokonania były wielkie. Żadna kwestia światopoglądowa, ani stosunek do gór, ani kwestie sposobu odżywiania się, wrażenia estetyczne, ani film, ani muzyka, ani właściwie nic. Nie było takich wspólnych ogni, które pozwalały nam znaleźć wspólny język. Jak to był zespół z 2 kukuczków, to by się zabili po pierwszym sezonie. Jakby byłoby to 2 kurtyków, to by nie weszli na żaden szczyt. Jurek miał taki styl, szczyt zapłacony, trzeba siedzieć do końca. Wszystkie wyprawy koniec października wyjeżdżały, a Jurek zostawał. No i jak to, zapłacony szczyt do domu? Nie było pytania, czy jest lawiniasto, czy pogoda się popsuła. Szczyt zapłacony ma być zrobiony. Kiedy trzeciego dnia akcji nie powiodła się nasza próba w kopule szczytowej, zostaliśmy zmuszeni po prostu przez poważne trudności techniczne do cofnięcia się do najwyższego miejsca biwakowego. W trakcie zjazdu jeden z moich raków odpiął się i spadł. Ku mojemu bezgranicznemu zdumieniu Jurek proponuje nie powrót do bazy, tylko dalszą drogę. No jakoś sobie damy radę. No. Tak to funkcjonowało u Jurka. Daje mi do zrozumienia, że jeżeli ja zrezygnuję, to on pójdzie sam. W tym zupełnie jakimś absurdalnym, pozbawionym sensu położeniu i oświadcza mu, okej, niech będzie twoje, spróbuję pójść z tobą. To była decyzja pozbawiona sensu. Ona się absolutnie nie mieściła w żadnych kategoriach rozsądku. Po przejściu około 50-100 metrów Jurek nagle zaczyna krzyczeć. Spójrz, nie do wiary, popatrz. Okazuje się, że Jurek znajduje raka. W górach dużo zależy od przypadku, dużo zależy od szczęścia, więc go trzeba mieć. Bez szczęścia nie ma co się w góry pchać. Jest to podstawa, mieć fart. Przez jakiś czas namawiałem Jurka do Gasherbuma IV. Jurek odrzucał te propozycje. Jest to ogrom ścianek, bardzo stromej, 3000 metrów. No bałem się tego. W końcu, jak się tak przekonałem, to kurde mówię, no to trzeba spróbować. Skoro już on uznał, że można tego spróbować, był tak bezwzględnie zdeterminowany, że nawet w okolicznościach, które były wybitnym szaleństwem w ogóle, które były skrajnie niesprzyjające, w warunkach pogodowych, które były śmiertelnym zagrożeniem, Jurek tracił kontakt z realiami. Wtedy, jak już byłem taki przekonany, to Wojtek powiedział, ja pierdolę, ja nie idę. W tych warunkach wejście w tą ścianę przy regularnych opadach popołudniowych jest po prostu szaleństwem. Czułem już jedno, że z Wojtkiem już po prostu powiedzieliśmy sobie wszystko, co mogliśmy sobie powiedzieć. Jurek oczekiwał po prostu od całego otoczenia dokładnie takiej samej twardości, jak oczekiwał od siebie samego. Musisz wiedzieć, co to jest głód, musisz go przeżyć, ten głód. Musisz głodować dzień, 2, 5 nawet, żeby wiedzieć, jak smakuje kromka suchego chleba. I to jest właśnie szukanie tego smaku życia, smaku naszego szarego życia.
Panie Jurku, a zatem z realizowania planów tych najbliższych i najdalszych, a w ogóle to udanego wypoczynku, bo wyrwaliśmy pana, zdaje się, z wypoczynku rodzinnego. Tak, byłem w Istebnej z rodziną. Niestety urlop był zaplanowany na bardzo krótko. Okazał się jeszcze o kilka dni krótszy. Brakowało mi Jurka bardzo, bo rozstania były bardzo długie, częste. Byłam wtedy młoda, potrzebowałam tego mężczyzny, nie powiem. Musiałam wychowywać moich synów. Zajmowałam się domem, jednym i drugim. Miałam bardzo niewiele tego czasu na jakieś swoje przyjemności. Zawsze myślałam, on był takim twardym człowiekiem. Ja też muszę być taka sama, nie mogę się poddać. Rzadko opowiadał mi o górach, rzadko opowiadał o swoich partnerach, a już w ogóle o wypadkach, które tam miały miejsce. Może bał się nas straszyć. Może wiedział, że wówczas bardziej bym walczyła z nim, żeby nie wyjeżdżał na te wyprawy. Niechętnie na wyprawach się mówi o śmierciach. Niechętnie się wspomina śmierci. Nawet te najtragiczniejsze chwile stara się o nich wyprzeć je z siebie. A szczególnie na wyprawach, bo jest to taki moment, w którym nie chce się mówić o zagrożeniach. Andrzej Czok był typem wspinacza bardzo podobnym do Jurka. Niezwykle silnym, wytrzymałym. Jego nic w górach nigdy nie potrafiło wcześniej złamać. My nie sądziliśmy, że u Andrzeja się rozwija choroba wysokościowa. Umówiliśmy się wtedy, poprzedniego dnia wieczorem, że my pójdziemy pierwsi z Jurkiem na szczyt, a Andrzej będzie z Przemkiem czekał na nas. Jak my zejdziemy, to się zmienimy. Jurek i Krzysiek nawet nie spytali się, jak źle jest z Andrzejem, tylko po prostu, tak jakby może trochę obawiając się, że jest źle, że trzeba będzie zostać. Przedłożyli jednak wejście szczytowe ponad obawy o partnerów. Kukuczka pod szczytem postanowił nawiązać łączność z bazą. Wsadził rękę do kieszeni plecaka, a tu akumulatora nie ma. Zdematerializował się. Później zszedł z powrotem do obozu, znowu włożył rękę do kieszeni plecaka, a tu akumulator jest. Proszę bardzo, z powrotem się zmaterializował w tym miejscu, gdzie go miało nie być. Łączność została zerwana na wszelki wypadek. Zawsze groziło to, że jeśli Czekowi by się pogorszyło, to nie zostaliby cofnięci po prostu z tego ataku szczytowego i zmuszeni do tego, żeby kolegę sprowadzać. Kiedy zeszliśmy do namiotu, zobaczyliśmy, że nie ma ich. Wiedzieliśmy, coś się musiało stać. Rano nie było innego wyjścia, tylko decyzja o zejściu. Im dłużej to trwało, tym coraz mniej sił widać było miał. Te ostatnie kilkaset metrów stoku, to Czok był opuszczany w śpiworze, był już tak słaby. W pewnym momencie przysnąłem na, nie wiem, minutę, 2, 3, może 5. I jak się otrząsnąłem, ocknąłem, to Andrzej już nie żył. To tak właściwie cicho, bez... tak niezauważalnie. Czy tam w górach obowiązują inne zasady etyczne, aniżeli tutaj na dole? Nie, obowiązują te same. Czy my mamy prawo iść tam, gdzie jest tak niebezpiecznie i świadomie narażać
nas samych na niebezpieczeństwo, a co gorsze, narażać nas na sytuacje ostateczne, w której my sami będziemy tracić człowieczeństwo. Na przykład nie będziemy w stanie, chociażby dlatego, że jesteśmy sami wyczerpani, udzielić pomocy komuś drugiemu. Fragment listu napisany przez Tadeusza z bazy pod K2 dnia 29 czerwca 1986 roku. Większość ekip zarzuciła pierwotne, ambitne plany i skierowała swe kroki na szlak utarty i dobrze poznany. Z Jurkiem pozostaliśmy jednak wierni pierwotnej idei. Południowo-wschodnia ściana. Jeżeli pogoda dopisze, spokojnie wejdziemy na szczyt i z niego zejdziemy. Takie mam wewnętrzne przekonanie. Tego dnia udało nam się tylko na świeczce stopić po kubku wody i jest to całe nasze śniadanie. Widoczność coraz mniejsza, zaczynamy się śpieszyć. Szczyt poznaję tylko po tym, że nie ma już po prostu możliwości pójścia w górę. Po kilku minutach dochodzi do mnie Tadek. Nie ma czasu właściwie nawet na gratulacje, bo przed nami daleka droga w dół. To była jedna wyprawa, na którą on wyjeżdżał i ja byłam całkowicie spokojna, że wróci. Wróci, ponieważ ja byłam w ciąży i to dziecko nie zasłużyło na to, żeby być sierotą jeszcze przed narodzeniem. Ja zaczynam schodzić pierwszy, za mną Tadek. Łatwym terenem już dochodzimy do miejsca, gdzie zaczyna się stromy uskok. Odległość między nami jest około 15-20 metrów. W pewnym momencie widzę, spada mu jeden rak. Tadek próbuje robić jakiś ruch, widzę, że spada mu drugi rak. No coś niebywałego. Pierwszy raz coś takiego widziałem, żeby w tak krótkim momencie spadły dwa raki. Raki, dzięki którym można się tylko utrzymać na tej lodowej ścianie. Tadek krzyczy: Jurek, ja nie wiem, co właściwie robić. Widzę, że Tadek się obsuwa. Leci prosto na mnie. Łapie moje czekany, to znaczy czekan i czekano młotek. Wbijam mocno w śnieg i w tym momencie Tadek całym swoim ciężarem spada na mnie. Po chwili, nie wiem jak długiej, rozglądam się, widzę kilkaset metrów niżej Tadka osuwającego się bezwładnie i znikającego mi za krawędzią ściany. Czy ja zrobiłem wszystko, żeby uniknąć tej tragedii? Czy to był mój błąd, czy błąd partnera, czy po prostu było to nie do przewidzenia? I to są pytania, które sobie zawsze zadaję i powiem szczerze, że nie zawsze znajduję odpowiedź na to. A często znajduję jakieś tam błędy w mojej działalności. I to ci nie ciąży? Ciąży. To dlaczego wracasz? Zróbmy przerwę. Jurek przyjechał, był bardzo stremowany, wiedział, w jakim jestem stanie. Tym bardziej musiało być to dla niego ciężkie. Mogłam mu tylko kibicować i życzyć mu wiele szczęścia na kolejnych wyprawach, żeby mu się powiodło, żeby go nie spotkało nigdy to, co Tadeusza, żeby do Celiny wracał zawsze szczęśliwy i do swoich dzieci, żeby wracał zdrów. To, że wspinanie kosztuje tyle ofiar, pociąga za sobą tyle ofiar, potwierdza moją tezę, że jest to dla mnie sport bezsensowny. W naszym życiu, tutaj na dole, wydaje się to czymś zupełnie absurdalnym i na pewno jest. Ale człowiek jest jedyną chyba tutaj z żyjących na ziemi istotą, która robi rzeczy niepotrzebne. Musimy mieć wartości wyższe, które nas gdzieś tam prowadzą, chociaż czasami one są bezsensowne. A wspinanie Himalajzm jest wartością wyższą? Tak, tak. Tak, jest wartością wyższą dlatego, że jest inny od normalnego życia. Jest czymś, co jest wartością jakąś dodaną, bez której można się spokojnie obejść. A jednak to się robi. Żeby móc zorganizować przy dzisiejszych cenach, przy ciągle wzrastającej cenie wszystkiego, kolejną wyprawę, jesteś zmuszony, nie tylko ty, wszyscy z was,
mieć sponsorów. A sponsor od pewnego momentu przestaje chcieć tylko twoją twarz, że jesteś na szczycie. On chce także mieć twoje uczucia. Masz rację, rzeczywiście. Ja nie jestem na tyle bogaty. Nikt Nikt z was nie jest. Nie jest na tyle bogaty, żeby sobie robić wyprawy na własny koszt. I częściowo musimy się sprzedawać. Wiem, to jest właśnie ten rachunek. Chciałbym, żeby ten rachunek był na moją korzyść. It was a big race. Who will be the first to complete all 8,000-meter summits between Messner and Kukuczka. W drugiej połowie lat 80. byłem ministrem sportu. Ten wyścig z Messnerem to było coś, czym pasjonowaliśmy się. Byliśmy krajem biedniejszym, możliwości były dużo mniejsze. Messner już wtedy za sobą miał całą machinę i finansową, i firm, które go wspierały, i mediów, które były tym zainteresowane. On był rzeczywiście pełną gębą celebrytą, a Jurek Kukuczka był takim skromnym Polakiem, który zaciął się i powiedział: ja też to zrobię i zobaczycie, że może zrobię to nawet szybciej. Kukuczka traktował rywalizację z Messnerem cholernie poważnie i bardzo chciał być tym pierwszym, który zaliczy koronę Himalajów. Nigdy nie byliśmy przeciwnikami. Nigdy nie ścigaliśmy się, bo na pewno nie był to wyścig. There was no concrete competition. Każdy z nich się wypierał, Jurek i Messner, że on nie rywalizuje. Ta rywalizacja została zapoczątkowana przez media i kontynuowana jednak przez nich. Uważam, że jednak ta rywalizacja była. Oto wielki bal. To Reinhold Messner świętuje zamknięcie listy 14 zdobytych przez siebie ośmiotysięczników. W rywalizacji o zdobycie całego kompletu gorączkowo finiszował, żeby nie zostać wyprzedzonym przez Jurka, który mu od 2 lat deptał po piętach. Tyrolczyk zdążył i na zawsze będzie już pierwszym. Pierwszy był Messner, a lepszy Kukuczka niewątpliwie. No doubt it was Kukuczka all the way. On przecież dosyć świadomie wybrał to, żeby się odróżnić od Messnera. To, że on będzie te ośmiotysięczniki zdobywał albo zimą, albo nową drogą. In this short time, Kukuczka, I think, was the best climber maybe in the history. This is bullshit. It's lies. It's only because they have an interest they cannot change climbing history. I did more first ascents for the 8,000-meter peaks than Kukuczka, if you count them. Ja mu wysłałem telegram króciutki po jego wejściu na ostatni 14 ośmiotysięcznik. Gratuluję wielkiego szlema. On też bardzo krótki. No właśnie, jaka brzmiała treść tego Treść brzmiała: nie jesteś drugi, jesteś wielki. Jak się przechodzę po Nepalu, to nie mam ciągle na myśli mojego ojca. Jest on tam jakąś pewnie częścią mojego życia, ale co warte podkreślenia, ja go nigdy nie znałem osobiście. Nie potrafię powiedzieć, jak to jest być z ojcem. Tak naprawdę go poznawałem gdzieś tam z książek i z materiału. Mi się wydaje, że nie jest mitem, że jakoś go tam rozpracowałem, ale jaka jest prawda, to tego nie wiem.
Shisa-Pangma leży całkowicie na terytorium Tybetu i Tybet był bardzo długo zamknięty dla wspinaczy z zachodu. Kluczem, który otwierał dostęp do tej góry, był potężny budżet. Jurek poszukiwał pomysłu, jak zdobyć zezwolenie na Shisa-Pangmę. Przed nami wyprawę na Shisa-Pangmę zrobili Anglicy i zapłacili Chińczykom 69 000 funtów. Pewnego dnia w Katowicach był z wizytą minister sportu Chin. Na nocną imprezę Jurek się przy pomocy Urzędu Wojewódzkiego wprosił, no i został zaprezentowany ministrowi sportu Chin. W czasie tej rozmowy ten pomysł nam przyszedł do głowy. Chcieliśmy zaprosić delegację do Polski i byłaby możliwość pokrycia kosztów części tej naszej wyprawy tą wizytą tutaj tych Chińczyków. Gościliśmy w Polsce przez 14 dni delegację chińskiego Ministerstwa Sportu. My tą ich wizytę w Polsce wyceniliśmy według takiego samego klucza, jak oni wizyty wypraw alpinistycznych w Tybecie, czyli jedna noc w hotelu $500, 1 kilometr samochodem $10 i wyszliśmy jakby na te $100 000 tej wizyty chińskiej w Polsce i to równoważyło koszty tej wyprawy naszej. Jak na standardy, no to można powiedzieć, że pojechaliśmy za darmo. Doktor wyprawy Lech Korniszewski wraz z dziewczynami przygotowali dla niego niespodziankę. Ulepili mu 14 śląskich klusek i do każdej kluski wbili chorągiewki z nazwami wszystkich szczytów, które zdobył. Tak przywitali Jerzego w bazie po zdobyciu całej korony Himalajów. Ja nie wiem, czy on jeszcze może. Czy mu jeszcze wolno? A już mogę. Już może. No. Bierze się. Zobacz się, bo mi... Z kluseczki, z miseczki. Nie chciałam to nigdy uwierzyć, że on może nie wrócić. Czasami przychodziły mi do głowy takie myśli, natomiast starałam się odrzucać te myśli. Pamiętałam jego słowa, bo zawsze obiecywał i mówił: nie martw się, ja wrócę. Po kilku miesiącach trudnych przygotowań, podobnych do łamania lodów, doszliśmy wreszcie do spotkania przy okrągłym stole. Jest tylko jeden zwycięzca. Naród. Nasza ojczyzna. Zdobyłeś już 14 ośmiotysięczników. Jest tylko 2 na świecie, Messner i ty. Właściwie mógłbyś na tym zakończyć swoją karierę. Powiedz mi, dlaczego wybierasz się znów na tak trudną górę jak Lhotse na południową ścianę? Po cholerę jeszcze jedziesz następny raz. A co będę w domu siedział? Ja wiem, będziesz siedział, golonki jadł z chrzanem i pieścił dzieci i celinę. No to jeszcze tylko raz pojadę. Dobra, schodzimy. Cześć, mama. Trochę się spóźniłem. Gdzie to napisać? No to dalej piszesz x równa się i znowu przepisujesz to. Tak w słupku czy tak od razu? No jak nie mówisz od razu, to musisz słupku.
Jesteśmy egoistami, Jurek też był egoistą. Ale egoistami w jakim sensie? Że realizował swoje tylko marzenia, swoją pasję. Czy to źle? No i tu jest pytanie właśnie, czy to jest źle? Mnie chyba nie o tym mówić, bo ja niestety w tym uczestniczyłem, więc musiałbym... Ale czy pan żałuje tego, co pan Nie, zrobił? nie, nigdy. Myślę, że Jurek też nie żałował obranej drogi. No, można powiedzieć, że jesteśmy egoistami. Każdy człowiek jest egoistą. Ci, którzy żeglarze też są egoistami. Nawet ci wielcy żeglarze, którzy żeglowali w średniowieczu, też byli egoistami. Poświęcali całe swoje życie do osiągnięcia pewnego celu. Ja w jakimś sensie na pół roku Jurka zdradziłem, bo przyjąłem zaproszenie Reinholda Messnera właśnie na południową ścianę Lotse. Messner chce się rozliczyć z południową Lotse, prawda? No, największe wyzwanie XX wieku. Nie wchodzi. Polish media were beginning to push and saying Messner failed, so you tried the big wall, the difficult wall. It was not climbed yet. To takie wyciskanie cytryny takie było obrzydliwe ze strony głównie dziennikarzy, którzy potrzebowali kolejnego sukcesu. Będziemy śledzili tę wyprawę Jerzego Kukuczki i jego przyjaciół, wspomaganych zagranicznym sprzętem, śpiących w polskich namiotach na puchu z polskich gęsi. Czy pan osobiście chce wejść na szczyt? Czy panu będzie wszystko jedno, jeśli zrobi to ktokolwiek z zespołu? Czy zabierze pan jakiś kamyczek, odłamek skały, na przykład dla sponsorów? Jaka forma kierowania będzie obowiązywała podczas tej wyprawy? Czy jest w zwyczaju zasięgać porad autorów horoskopów, czy przepowiadaczy, którzy mówiliby, że los będzie sprzyjał? Panie Jurku, przeczytałem tutaj skład uczestników wyprawy. Doliczyłem się 13 osób. Nie pozostaje nam nic innego, jak liczyć, żeby to była szczęśliwa 13 i żeby pan nie był przesądny. Czy pan tego się nie obawia, że z pana ekipy ktoś może zginąć? Bardzo się pan boi tej wyprawy? Każda wyprawa rodzi jakieś obawy i ja tych obaw mam bardzo dużo. Po raz pierwszy pojechaliśmy takim składem pozbieranych przypadkowo ludzi, niezgranych ze sobą bez jakiejś większej zażyłości. Nie mieliśmy problemów finansowych, ale mieliśmy większe problemy, mieliśmy problem ludzki. Wszędzie kręci się tu telewizja. W tej chwili są już 3 ekipy telewizyjne. Telewizja jest z boku, z tyłu, z przodu. Jutro na szczęście idę do góry i prawdopodobnie nie pójdzie z nami telewizja. Będzie to wielkie wydarzenie dla nas. Pierwszy raz będziemy mogli wreszcie się trochę powspinać i odetchnąć. Była ekipa telewizyjna z Polski i ekipa telewizji włoskiej i dużo personelu towarzyszącego, jakbym to określił, natomiast było mało wspinaczy. Dlaczego ja tam idę, po co ja tam idę, co ja tam szukam, co ja czuję na szczycie, co robię, jak ginie człowiek, ginie... Sprzedajesz swój romantyzm. Ginie mi przyjaciel. I rzeczywiście ja sprzedaję siebie, ja sprzedaję po prostu moje uczucia. Ja jestem zmuszany do tego, żeby powiedzieć, co ja czuję. Ja nie chcę tego robić. Jeżeli to zawodowstwo alpinistyczne do tego będzie mnie zmuszało, to ja przestanę być tym zawodowcem. Ja powiedziałam mu, pamiętaj, wracaj, bo my na ciebie czekamy. A on powiedział, nie martw się, opiekuj się synami. Uścisnęliśmy się, w biegu wskoczył do pociągu i już go więcej nie zobaczyłam. Ciekaw jestem, co tam słychać w domu, co słychać u żony, co robią moi synowie. Zostawiłem ich z tyloma kłopotami nierozwiązanymi. Cała nasza rodzina siedzieliśmy przy telewizorach czy przy radiu i nadsłuchiwaliśmy, czy nie ma jakiejś wieści z Himalajów, czy coś nie powiedzą, czy może coś się dowiemy. Jak Bóg pozwoli, jak pogoda nam dopisze, jak będziemy mieć choć łód szczęścia, to może nam się uda. Kukuczka zdradził swój plan, znacznie bardziej ambitny, mianowicie ataku w stylu alpejskim, bez obozów, na zupełnie innej drodze. Nie wystarczało mu to wejście w stylu starym, czyli z linią obozów, tyle tylko, że nie znalazł partnera. Ja mówię, Jurek, no super to by było, ale to jest troszeczkę za bardzo ryzykownie
I jeżeli uda nam się zrobić nawet tą drogą, gdzie mamy zabezpieczony w razie czego odwrót, to i tak będzie duże osiągnięcie. Do zrobienia tej drogi jest nas tylko 5, czyli 2 zespoły. No starajcie się dojść dzisiaj do obozu 3, a my wtedy postaramy się powalczyć o obóz 4. Była pogoda piękna, więc duże szanse mieliśmy zdobyć szczyt i zejść bezpiecznie. W środku nocy się nagle obudziłem taki przestraszony, bo miałem taki sen, że pakuję rzeczy Jurka. I poczułem, że coś się stało źle. Patrzę na ścianę, zacząłem penetrować ją i widzę jedną sylwetkę schodzącą i już wiedziałem, że ten sen nie był bez sensu. Relacji właściwie żadnych nie było, to były 2-3 zdania, co się stało. Żeśmy przeszli trawers do 8000 metrów. Jurek wtedy prowadził, zakładał przeloty. To już przed samym wypadkiem to była taka płyta pokryta śniegiem. Something happened in the last section. Just the last difficult part, Jurek reached an easy section. W pewnym momencie zauważyłem, że Jurek zaczyna się osuwać. To nie było nic, wydawało się, że to jest normalne, no bo jak miał pod sobą przeloty, to jest normalne, że można się tam osunąć, można nawet odpaść i właściwie nie powinno się nic dziać. We don't know exactly what happened. He fall down. Jurek tak jakby wyrwał jakiś tam pierwszy przelot, który wypadł, no i później zaczął nabierać jakby szybkości tego spadania, że wiedziałem, że już będzie sytuacja bardzo zła. I w pewnym momencie właśnie Jurek w jakiejś odległości, odbijając się o tę skałę, przeleciał obok mnie. Jedyne, co mogłem zrobić, to właśnie się tak w sobie skupić, żeby zablokować tą linę. I nagle przyszło szarpnięcie bardzo mocne na tą linę, na stanowisko. No i lina zaraz powyżej stanowiska zerwała się na ostrej takiej krawędzi, bo to był granit. Miał szczęście, że się zerwała ta lina, bo gdy się nie zerwała, no to by obydwaj polecieli. To wszystko jak sobie przypominam, to tak jak w filmie, że ktoś tam odpada, ktoś nagle poniżej mnie tam coś spada, jeszcze tam jakaś odbijająca się później rękawiczka, coś jeszcze za nim, no ale to wiedziałem, że to już jest koniec. The bad speculation says that maybe Richard stopped the rope or the rope was tied and then he pulled Kukuczka. But even if this possibility, then it was the mistake of Kukuczka of going fast in the easy ground. Ja zostałem z fragmentem liny, który był do mnie przywiązany. Później to się takie coś wyrzuca. Wtedy człowiek tak nie kalkuluje, czy ta lina jest potrzebna, czy niepotrzebna. Inaczej się myśli, będąc na przykład na dole, czy z pozycji takiej bezpieczeństwa. Natomiast u góry myślisz o tym, żeby ratować jakby własne życie. Budzi się tylko czysty żal. Leśku Pawłowski, partnerze Kukuczki, jak mogłeś pozwolić, żeby on odpadł od tej ściany, nie? If somebody is dying in the bed and the doctor is coming and saying, okay, he died because he had a heart attack, the thing is clear. But in our case, we are far away. We are like on the moon when we die. So people are playing with their imagination. Everything is possible. But for sure, nobody killed Jacek Kukuczka. He fell. It's not a mistake. It's a fact. There are no guilty ones above 8,000 meters in such a difficult phases. There are no guilty ones.
Powiedzieliśmy, że znalezione zostały zwłoki i pochowane tylko po to, żeby rodzina Jurka mogła dostać odszkodowanie, bo tak to by był zaginiony i status zaginionego powoduje, że rodzina nie ma świadczeń socjalnych, więc nie mogliśmy sobie na to pozwolić. Na Festiwalu Filmów Górskich w Katowicach, 1991 rok, był stół, przy którym siedziały wdowy tych Himalajstów. Cały stół. I tam siedziała Piotrowska, tam siedziała Heinrychowa, tam siedziała właśnie Kukuczkowa. Byłem bardziej wstrząśnięty, widząc te samotne wdowy przy tym stole w takiej ilości, niż tym, co się tam zdarzyło w tych górach. Bo niby dlaczego te kobiety właściwie przeżyły to wszystko. Śmierć Jurka nie tylko. Piątki naszych ewerystowców. Ten sam rok, wiosna 89. Jurek, Wanda. To się nałożyło też na zmiany społeczno-polityczne. I tak razem doprowadziło do takiej nawet luki pokoleniowej. Zauważyłem, zaczęli się ludzie spinać for fun. No, dla przyjemności, zrobić sobie zdjęcie w ładnych warunkach. Teraz nikt nie nosi biało-czerwonej. Teraz noszą telefon albo iPada. Dlaczego wybiera się znów na tak trudną górę jak Lotse na południową ścianę? A dlaczego kończyć, skoro tak dobrze idzie?